Hi, hello guys, welcome to my channel, Lunghel Damdoi. Tua hi Pu Wycliffe Lunneo Kipgen Studio ji la choina khat kan sa ding hin, la sa thei mi jong leng. Tuni Pu Wycliffe Lunneo in music nei bol pia chi kan sa ding hin, tua hi kan record ding hin, mipi ten ani ve cheu te. Tuni Pu Wycliffe Lunneo L Studio, Haolai khopi a music recording chu kahin chai tan. Ong ahi jongle mipi ten ngai tan in ngai diu. Aban le chi Pu L Studio hi support jing diu. Ama jong hoi sem diu, ama i sot jing diu hi, i to sot jing diu hi ti chu tuni kipa toh koma kan sei hin tin. Kipa behseh jing e Pu Lunneo tuni music nei bolpi. Ka kipa in, ka kipa na chung chung chibai gei ka bol te. Chi channel ma channel jong, YouTube channel jong subscribe ni bolpi chiu tin. Lunghel Damdoi YouTube channel jong subscribe bol ding ani. Please subscribe Lunghel Damdoi and comment. Tua hi recording making ahin. Original video hung soh kit ding chi, original video hung soh na dinga mipi ten ani ngah jing u te ti chu kan phondoh e. Ka kipah e. Bye bye.